Hello guys, sobke salam. Aji bi bhal din enika log kuri dia nimite Isor ke bishi thanks dia ase, aro eni apni khan hodai enika support kura dia nimite moi bishi age jai ase, aro eni apni khan para moi ke aro bi hodai apni khan morom tu moi dikhi ase. Apni khan etu para moi eni aji bi chutu ekta aro kunuba manu ke apni khan thumbnail tu dikhi na thakibo, to kunuba ke aji family ekta ke log kuribole jabole ase, to tahan ke loi kene jabole la to moi eni murgi duita ase, aro etu ase pumpkin boga wala enika ase, to moikhan to bishi, au khan to bishi khushi pai etu para enika hoina moi etu loi jai kene dibo enika hoina moi kuri kena ase, to moi jai kena apni khan ke log kura la dikhai dibo, to guys, sai thakibi. Sister la ghor toh bhunti ase etia. Apni khan bishi manu para jani na thakibo, aro kunuba para toh najani na thakibo. To etia age te moi apni khan ke ekta sister ekta la ghor te jabo enia hoina moi koise. To moi tai la naam nokobo etia. To tai nijor kobole dibo. To eni moikhan eni khandan bi khandan ase, hoile bi moi bi bahar te thake, apni khan jani ase, viewer khan para, enia hoina tai khan bi yate thake ase, to ekbar bi log kuribole para nai, to para eni sister ke ekbar log kuribole ahi kena ase. Oh, hello guys. Bishi khushi ase. Hoi. Brother alam moi jon aji achanak ekta ena log paise. Nohoile eni dusra din bi moikhan hodai log kuri thake hoile bi ek saal enaka nishina log kura nai. Aji tai alag jaga te thaka karne. To aji log pai ase, khushi, bishi khushi paise. Aro moi jon vlog ene khata ekta banabole ase. Log pa nam para. Aro first to, nai, first to apni bishi manu para jani na thakibo, apni bishi ase subscriber to, hoile bi moi la viewer khan aro apni ke najana manu bi thakibo na. Etu para apni laga channel la nam first koi dibi. Hoi, hosa bi na. Hosa bi apni koa nishina eman bishi manu nishina ena bi nahoi, olop na. Moi para to bishi ase to. Moi para to bishi ase to. Etia 36K enaka pungji na thaka to, jo viewers aro jo kiman subscriber ase, takhan morom para he pungja ase. To ami hisab te manu la nishina enaka nohoile bi bishi ase na. Etu viewer subscriber ke hodai koi thake, bishi thank you. Etu nishina moi ke apni khan kiman morom kuri kena na, eman 36,000 to mamuli nohoi, YouTuber na ekta. Etu karne bishi khushi paise. Etu nishina moi ke kiman morom kuri kena apni khan subscribe kuri kena views uthai di kena aro share kuri di ase. Etu nishina brother ke bi enaka morom kuri dile. Aya, ine aunty hobo, nohoile bi assembly walong na. Bishi khushi pabo de koi kena ine viewer subscriber khan ke janai di ase. Sister laga channel la nam tu Assembly Walong ase de. Assembly Walong, hoi. To subscribe nakuri kena sai thakishe hoile to ine na subscribe ine Assembly Walong jani ase. Aro to Assembly Walong channel te kiman para bi morom kuri kena ase. Eneka Alam Jamir. Jamir ke bi subscribe kuri kena share kuri dibi de koi kena janai di ase. Delhi te ek saal thaki kena ahi kena aji he log pa karne ami tai ke bishi nervous hoi jaise. Moi la thang to ekdam kalak lak olabo naparai kena face pe vum kurna. Aro tai YouTuber ase. Etia tai bi 6-7 thousand eneka phat uthi ase. Etu karne tai ke bi olop sorom laga nishina na moi. Hoile bi ami nishina tai ke bi na pungchai dibo mon ase. Kile mane je ekta 30, ekta 6, 7 ena to na kuribo mon nai o. Tai bi olop moi la pura eki ena loile, nohoile bi ena uthai dile bi bhal ase o. Nohoile bi moi pra bi bishi uthai dile bi bhal ase. Eneka eni subscriber aro viewers khan ke humble request ekta janai di ase. Aji bi alchi na lagi kena ene morom kuri dibi. To guys, etia apni khan, etia sister pra koa nishina, Assembly Walong ase tahan, tai pra koa nishina apni khan etu bishi manu jani kena thakibo tai ke, hoile bi aro kunuba para toh aro sister ke najani kena thakibo pare. Toh moi la viewer khan kunuba jodi sister ke najani kena thakise koile morom para sister ke bi support kuri dibi de, enia hoina apni khan ke request kuri ase. Kile mane tai bi mota bimar hoina enia hoina thaki ase, enia hoina aro ghor laga kam aro mota laga etu khan sob tai para sai kena enia hoina tai bi bishi struggle kuri ase. Toh vlog khan bi eni moi nishina ephale ephale bonai kena bira bole bi tai bi napare. Toh daily vlog khan aro enia ghor laga etu khan ni tai bi bonai thake. Toh eni jani ase, tai toh ekdam organic lagai bonai vlog toh na. Etu para apni khan morom para jai kena sister la vlog check kuri dibi aro apni khan eni bi khushi hobo. Toh eni jai kena sister la vlog toh jai kena check kuri dibi. Enia hoina jodi tai ke support nokura najana manu thakise koile moi la subscriber jai kena sister ke bi support kuri dibi de, enia hoina apni khan ke request kuri ase. Toh thik ase guys, stay tuned. Eni aro video toh bishi lamba toh nai, vlog toh eni khata ekta eni sister ke jai kena log kura laga enia hoina thakise. Toh olop apni khan dikhi kena thakibo, etia huni kena thakibo aro eni jodi etia tak kunuba moi ke support nokorina, subscribe nokorina thakise koile morom para please subscribe to kuri dibi, like, share, comments aro video te kunuba kiba komi thakise koile morom para comments te likhi na rakhi dibi de, enia hoina apni khan ke request kuri ase. Aro lastly etu sister laga vlog bi jai kena morom para piche te apni khan moi la video end khotom hoa piche te link description, etu description te sister la link bi di kena ase, morom para jai kena moi ke apni khan kinika support kuri ase, etu nishina sister ke bi moi video te bi koa nishina, age te koa nishina, morom para jai kena tai ke bi support kuri dibi de, enia hoina apni khan ke request kuri ase. Aro eni ahibole din te aro log kuribo, next vlog te log kuribo sob manu. Bye bye.